Ika ka naman, aya. Ay, inasawa. Ay, sorry. Inom ka ni kay sila. Tawa siya lang mga paidanom. Hindi, wala kang kutsi, wala kang kayo. Aray, kakaswerte tad anak ta asawa. Ni, pati aray, tiyan ni para aray na nakalanday kawasay. Agdala balantan ayosen, karga da diay. Siya ni mansinop ya asawa. Ay, agay la, ya la si tawas. Anti Nung ika kang iras ng tawas, anti mo nga gawa ng sararayan anak ta? Nagito wala gagawan ko, di ba? Alagar yun. Matito yan, anak ta, yan. Nalasing, eh. Kayo, di ba, tingin ko, Jake? Kinalaingan na. Iya, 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 iya. Siya kasi anak yo, siya si kagangan yo lanang, yo, oy, ate kay. Ang kasi kay wadya sa kaninong ko ay? Ang gato, ate mo nagagawan ko, kagangan yo, ah. Oy, ate, ate, ate kay ni. Ay, asawa. Grabe kayo. Ate, ba't hindi ako na? Hindi mo na kayo. Kayo. Masyado ka makikanta ng tatay mo, ah. Manaksawa na, mana ano, paano pambibili tayo? Nagaw-agaw. Isa lang tang sugawan nyo? At kayo, yung tununor? Ay, kailaraya. Makapasakit kay pagaw. Anak ko! Ama! Ne, iyala mo pa idanom si amam. Wala tawas balet! Ay, andi la, ta mangiras mo ya kaparan. Wala niya tawas, girl! Iyala mo, iyala mo, nanasawa na trabaho, san untang kayo, ah? Bisitay! Nia, tay! Asawa niya, ne, inom kayo danom. Lumawa mo ni si Quinta, Salamat, anak ko. Sige, ang ginagawa mo, para mo nang gagawa ng tiga. Ta, antay wala gagawin ko dyan. Ano nga daw si tatay? Ni wala project, ni wala kiwa cellphone, ah. Ni man, ni sa kanan ko tayo na may maritik di ba yan, laban. Kung ano yung babae? Ano naman takiling? Pati siya naman, dadamay dyan. Agi, ni man iraraman lalamet may manpamilya, ki katawan. Anawa so ulo da raraman, ta babaklay anak da, to, eh. To. Dapat, yun, sasakey sikara man tino-tino lang. Okay. Ki man, kulkulan to, yun. Siya ba mga ibigay di ba nga, arapay? Hindi malabi-labi ra. Inuskulan, inuskulan. Yan, hindi pa, hindi malabi-labi, hindi wala babaga to amon, sikatayo. Ay, kay, ichichismis tayo lalamon, eh. Dati sumuta ta ng number one ay. Ay, kata, dagong ko pa, ta prangken ko man a chismosan biyay, ah. Oh, sige na, parang, nanonood ka chismosa to. Ay, ikaw, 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 ka chismosa to. Ay, eh, tampalon ko yan. Ay! Ito na lang si chismosa kami. Aki, ati baba kayo? Sa karagol mi kayo. Ato to pala. Ako, parang ano, kimo, ah, ah. Ay, abo mo. Ay, inggit eh. Ano yung bali yo? Tasya iya, ano si kayo? Inggit ira ka, tabaw ka, ang gabi anak mo. Ang gabi balik, basta siya maganggana. Layas ka dyan, layas ka dyan. Eh, anak ko. Tawas girl. Yan, sneak. Dagoyo pa'y ama yung man ini. Apabaro yun, naasawa na ng trabaho. San? Agyo onuran, dagoyo pa. Ano yung Father's Day natan? Father's Day, Father's Day. Sige, dagoyo, dagoyo. Tading, tading, Father's Day, Papa, tading, Father's Day. Tas ako wala nalaiyak. Apa? Anak ko. Niya, uja kami natan. Kin. Pasensya kaya, ta. Naliman, adala, labat kasi wala gagawa. Talaga kung tanang ako. Siyempre, yung sabi na anak sa anak trabaho. Mananak na pambilay tayo. Sa iganggan ta kalaba yung mga lay danom. At alangkab so abong. Agyon to ununor labat. Agyo la ulitan na ako, iganggan ta. Ita, mananap na pambilay tayo. Siyempre, ano ti mataganggan ko? Siyempre, laba mga lay danom. Oh, sorry la si Nathan ta. Father's Day. Oh, mga pasno ka lang naman. Andi. Ano, sige, mga pasno siya laba dapat. Ta natan, Father's Day, doon ta kay Rosas. Mamasya natan ta, balon sahod natan. Balbaleg so itapisan. Okay, Rosas. Happy Father's Day. Happy Father's Day, pa.